اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. бусалба йишийна лийдаьнна балар. Дала шийна дукха везача Хьабиба, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайга ийша дакъа. Цунах безза мукъ бе, сагӀа де, совгӀат де, Дала вай Дала Ӏазабах йоле, Ӏазабах хьалхадаккха. Дала даржагахьа, мулкагахьа йоле, даржехьа, мулкехьа са лакхйоаккха. Дала ший къахетама элчанера шафаӀат, хьаж устагӀа дар, овлияий гӀо отт сунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара умматашка. Дала йода моттиг даьккха вайна. Аслан, Аслан. آمين. الحمد لله. Хьагардул, хьагардул, да, хьагардул. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام. إلا الله، أن محمدا أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. لا إله آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. وصحبه كل وصحبه الصالحين. الحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла, вай бусалба веший да, Даьла юхе гонахьа дайта шахӀадат доахар, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлага гешт дехар, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехавар, пайхамара салават дехар, Къуръан аяташ дешар, мел хургболаш яьча Ӏамалах Дала вӀашагӀбенна маьл, хьалха, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара хилда. ШозлагӀа Дала къайле цӀенъяьча вай устаза Хьажий хилда. Даьла Элчан вай устаз Хьажий кара гӀолла дунен чу ахарат хьаеча вай бусалба веший лийдайна хилда. Дала ший дукха везача Хьабибах, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, вайгара ийшар мотт а оттадаь, мотт оттадаь кхоачаш а даь, цунах сагӀа а даь, цунах совгӀат а даь, Дала из маьл а. Дала ший къахетамца, къиноашкахьа Дала хьалхайоаккхар, Дала сов лакхайоаккхар, Дала ший шорта хинна къахетам, шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, орц, укхунга, вайга, вай байначарга, пайхамара уммата. Дала йода моттиг даькъала йойла. Абу Дауда. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дика хьаьнал дукха къахьега саг я ер, цу даь-веший мел лорадеш болх яр ер. Къонах мо саг я из, валлахӀи, Ӏусман, цо мо тешаш лора. Дика саг яр цо. Дала гешт долда. Даьла раьза хилва шоана массанена, Дала йоал йойла шоана, баркал хилда шоана. Салам Ӏалайкум. Мархьа. Йистхила, хьа йистхила. Къонах мо саг яр ер. Аш дам хьона, са хьалас вай, мал гӀалвале, чӀоагӀа тӀера яр ер. Мал, делай, мал. Дика саг яр ер, бераш лоалахаш дика йола чакхъяьнна, ламаз мара дош хул. КӀалаш яр, тха да-нана Ӏодаьхкаш, чудаьха сагӀа кхы ма дӀадухтар, Назран дахача хана, укхаза дахача хана. ЧӀоагӀа кӀалаш саг яр, Даьла наха дукха веза саг яр. Дика саг яр, Дала даькъала волва. Бокъо аржа яр, дика саг яр. Дала гешт долда массанена. цӀен даь дика тешам бакъдаь хьаийца, ер дика саг хилар вай дегашка массарга тешам болх. Дала къахетам болба. Бисар Дала хьона иман долаш, сабар волаш хьабаьхкача, Дала къоабалзийраш долда, Дала петар, Дала ший духьа долда, массарга Дала деррига къоабал долда. Даьла, Даьла, устаз массарга раьза хилва, Дала сий долда шун. ДӀайола моттиг лаьнгар дехар. Аьлин хьадиса юхадехар. Дала зехьа массане Даьла. يلا، يلا، يلا. Алла вузла. Аш мелла шорт кхарекъ ва Махьмад. Махьмад, я. Хьакъ хьаким. А, да, да, да. Русский армейц. Хубби, Махьмад. Аттел. Ашкала хуза. Мало. Ашкала. Куда мы? А? Куда мы? Дагаш лобунчин. Вайна дагаш лобусуша. Мукша намошо. Дахна айя. Танк айя. Танк. Айва.